Ai, o pai. O pai. Ai, o pai. Ai, poi. Ai, poi. Oi. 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 Ai, poia. Poia. Ai, poia. Ai, ai, poia. Ai, ba. Ai, e vai tupate. Ai, e vai tupate. Ai, ai, vai. Ai, ai, vai tupate. Ai, pe ai. Ai, é a PRP, aí é a PR, vai tupate. Ai, é a PR. Ai, é a PR. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Agate. Ai. Nai. Ai, agate. Ai, ma. Ai, qua vai pati. Ai. Ai, tia che qua vai piccui. Ai, chigaiti, kuaba i pa, chigaiti. Ai, kuaba i pa, chigaiti. Ai, ne ai. Ai, ne ai. Ai, Aya. Ai, eu cabagai mau hai. Ai, eu cabagai mau hai. Iaga, ipu. Iaga, ipu. Mai, mai. Mai. Mai, mai. E hau. Ai, e hau. E hau. Ai, e hau. Ma. Mai, ma. Oi. Ai, oi. Oi. Ai, oi. Oa Ai, oa maha. Oa Ai, oa maha.